Hi zingkal lam dak 3 minute 42 ahi ta. In lam Manipur lam zawn dingin ka van haw, packing ka bawl kit tau a. Tuzan hi chu imutna umlo di dan e. U nu hin ei buaipi tak zet a. Maleh imu man lo khop a um ahi, airport a hung thak diu hi nalai. Kei le kisil le ka kisil nai pua. Tui ka van haw siam zo ka tin, ka flight hi dak 9 leh minute 55 hi. 3 hours before a airport tun a ngai ziakin imu man lo ding dan ka hi. Van siam a tu hi kisak kit hun ta. A gikem. Bangza pha? Tu'hin dak 6 minute 20 a hung kito kit ta. Ka tung hak ziak u khan ip le imu man lo ka kisil a ka kisuk thian leh airport lam a ding a kisak hun ngal a. Hi chu ka kisa, tu hi kisa zo ta. A um sung sungte haw Pathian lopuina chang in, tuni hun a te haw, in lam a te haw kile kit thei ding a um a, Pathian khut ah kitiu in. Mary le dang kha gen gual ah a tumnate in a le kikupbak khat man lo, kikupawl man lo, ahile le ti gual ei vak buai thei, ei buaipi thei ding leh ei khutu thei ding a um ahileh i vangphai. Chu Pathian malsawmna dotna ahi. Chun, zilai tak ahi ti ka va um khawm ui leh Liliante haw hi ua, tak mai, zangkhai tak mai, lei vaidawmnu, lei vaidawmpi ua, keu sâng sâng in le nang la buaipi zaw u, kipak um ma ma a, Pathian min in. Nang chu le kipak thu ka va gen hi la. Lei le van siamtu ka Lalpa leh ka Pathian u, hepina a dim Lalpa, nangma khut in ka hung kikolsak u. Mary, Delhi a hung zinnate haw, Lalpa, programte haw bang le nuam tak leh pha tak a te haw, fel tak a te haw mang zo thei a. Chuleh ama le, Lalpa, ti u le te haw, zani hun a te haw in, Lalpa. Tuni Pathian mapuina jal in tu zingkal, Mary le Delhi lam nusia thei dingin a hung um ta. Tu hi a thak ding ah lampi ka um lai tak uh hi, sûm hi a zing thim thim nalai a, lunghel le a um a, a nusiat tia dingin ama le a lung a hel a, ka imut u le a suak ta pua. Tu hi suak le suak thei talo. Tu hi lampi ka um u, a jam thim a bang a, airport zuan ah ka chia lai tak uh hi. Delhi ah i Vaiphei chate a hung chawk tho ma ma zing a, taksa leh thagau ah hun nuam tak mai ka mat zaw nung un tu hin ama'n Delhi tualpi nusia in, Manipur lam zuan dingin a um kit a, tu hi tak ah Pathian in Delhi ah a mat gual ah maban a le a hung mat to zel i kinêm a, doisakna le a kilan a. Leh tu hi Manipur a tun tun leh Moreh lam ah program nei ngal ahi, ama hi mi buai ma ma leh Pathian mi mat ma ma ahi. Pauchapna ah del zui zel le hin uh ti hi fanste haw zosia i vak kihetsak u. A flight timing ding ahileh 9:55 AM ahi. Airport ka tung vang vang tau a. Traffic le neucha chang um pan pan kit tai. Road underpass ahi. A sau ma ma mai a, a vâk zaih zaih mai a, a nop khop mai. Zan le bang pua. Zia nungâk zulzui Delhi ka um sung a ka poimawna zosia ka mat. Airport sung ka tung kit tau. Ngai ma leng le kikhen lo thei ta pua a, bye bye la bawn un. Tuni a airport a i hung thak chiang thum ahiu a. Fel ma ma zing u, ka kipâk tak zet hi, Pathian in le tam tak in hung malsawm tau hen. Lut tang tua le. Bye, safe journey. Ka zin cheng hileh doisaktu haw hi ka hau ma ma zing a Pathian jal in. Tu chung ka zin a hinle, a bik tak mai in U Liante nupa na hiu a, Zuzui ahi, chuleh ka pu Thomas ahi, ei buaipiu a kawng bangkim in ka buaina zosia, bazar haw ka kai u le le ei zui u ti khan ei ha buaipi ma mau a, zia bep chu hilo in, zani hun a khan le Taj Mahal te haw ei va etpi u, ka lung a dam tak zet a. A kipiak zawnateu haw hi Pathian in le tam tak in malsawm hen ti hi ka pauchapna hi. Chang a le chung a chung thiam ka tai zuai le. Check haw ka bawl zo ta. Ka gate number ding hi 32 ahi. Chu ka gate umna lam ah ka chia to a, ka gim tho e. Airport sung ka va lut le ka pi hoi le a la um a, ama tawh Imphal chan hung kiton ding dan ka hiu. Ka vak kimu tu chu ka tha muang chuam khop mai a, a ziak chu lenna chung uai kei hi lau sek a ban leh bang hem kithawm hau sek ahi ziakin i chang ah i phat ei leh ti mêl het khat le ni vak um mai leh tha muang chuam khop mai a. Ama le Goa lam ah a va khualzin ahi. A zaw Delhi ah chawm khat cham in tuni a kihetuam masa le hi kei lo in tuni airport ah ka vak kisitua mai u. Tu'hin dam a Pathian jal ah Imphal airport teu ka tun thei ahi chun, Moreh lam ah program nei theng ngal ka hi ziakin tuni le kichawl man diak lo ah chia theng ding dan ka hi. Gate uh a kihong got a, kila in din ka chia phei tau. Keu hi ka gate number uh 32 kiti pen kha tu ma ma khan a hung theng u. Message hung lut a 31 zawk ding dan ahi. Tu gate number 31 ah a chia ding dan uh ahi. Delhi Airport nusia kit ding ka hi tai. Sum a ha zing ziakin ka flight timing uh neu khat a hung kidelay kha. Ahinla tu'hin kipandok thei ding ka um tau a. Pathian umpina tawh Imphal Airport te dam tak ah a tun ngei ding le ka kinepna hi. Hello. Safe journey. Hello. Tu'hin ka chuangdok kit tai. Pathian jal in dak 1 minute 54 in Imphal Airport chu dam tak in ka hung tung thei kit ta. Lenna pat ka hung pawt u, bus ah ka chuang don don kit ta. Ka imut suak talo e, ka aw le bei zing kei tang. Imu thei kit lo la lai hai ka imut suak vang. Tangval fel khat tu hi keu ei hung pick up ding a hung a, chibai. Ama hi tawh Moreh lam a direct di ka tiu leh, ka van haw le tam ziakin in ka va phâk ngai intin, Churachandpur ah van haw va koi ka tin a, zaw leh Moreh chih theng pai pai kit di ka hi. Gim thim leng le a lo theilo khat a hung hi ta. Ka chia teitei ngai dinmun in a um a. Tu ei hung pick up pa hi hile, dam leh zing ah a u Moreh zi nei ding ahi ziakin ama hi kei hung pui ding ah a hung sawl uh ahi. Zia hi ahi ka gari ding uh. Ka pi hile Delhi ah ka kisitua ua, a kihotuak masa le kei lo. Hile gari a ko gua, a ko ngai puai. Kei a hung dei hen, hung pang zing a ka ti lam han le kizen a sa ti hi, ka kiton ua nuam khop mai hi. Eric hi a fel khop mai a, keu toi le ngai se se lo in ka bag haw a hap zat zat a, tu hi kipandok ding ka hi tau. Kimu va, kei hung pui ding hung ding Moreh lam a la sa chi theng di kai ken kei gari nung pang di ma nung a ti. Ti chu ama nei pawt to ding hung thak na lo. Hung thak di ka hiu lungkham kipia. Tu hi airport nusia kit ding ka hi tai. Tuni chu zingkâl ah Delhi ah kipat kipandok a zaw Imphal Airport a zaw Lamka in va tung, ka trolley haw ka va koi a, tu hi Moreh lam ka zot pai pai pen kha. Tu la tu hi Moreh ka tung thei kit tai Pathian jal in. Chibai, chibai, chibai. Chibai, pau um e. Lo teng maw? Ko teng. Zia hi tu zan a ka kichawlna ding, ka tunna ding mun ahi.